Indira Sorokhaibamgi Thawai Tabirasi Saireng ama Indira Sorokhaibamgi Thawai Koina paiba thawaina Tengthari Thamoi sokna Matam kuina tatna thanadana Magi haksang polangbo Thadi thadoklam ningamdana Tengthari tabi naba laite Thawai matani nungaitaba Nong matasu laikide haksang polangi ngasidi kainau haina tamkraboi Thawai aina nangbu yengduna kapsaba nangna karisu khangbidana mungpham thakta ningaidana mangkrabada Thawai panba miyoiba kaya Tengtha nawoina kapliba Thawai yaudraba haksang nangbu maisamduna Sangskargi mairi lakta wangna sakhalakpa kuide tangoi onkiba nangi haksang dabu kainabada Thawai aidi leifam leitana nangbu kainabana Thawai mayam marakta koi paiduna wana leledo. Thank you.